Revenue circle asai hem adungsi pini KSA asong lapen cherap rapet kaprek kaprek asong pen chelangpet si pini dak sit-in demonstration dharna PGR VGR alongle along pen aron de pen kedo akeche kebi atum aphan tharle nangji pu labangso akachesong pini patoponlo. Si pini revenue circle asai hem athengno pini ingnilo lapen mo apong kaprek abang Phuloni circle lapen along kaprek kaprek circle ta nelitum damthuji. Kopi apotsi lapuson angdeng deng nangkok ma pulotangte non abangke rat atum aphan kapachini abangke akenangsot dokok. Kapachini akenangsot kedokok abang lahelo Karbi Anglong Autonomous Council atum rapdet aphan non aning kapatheta pen loksi kapilupot. Aning kapatheta pensi kapilupot. Joike alam pen chethanlo pulotangte nelitum klembomlo pu halaso aning kethe abang pibom. Seta halapu abangke klemkle. Lasi aning kapatheta pensi kapilupon pu laso alam kipu nangkok athe ke lahelo. Ha Thangthang achiklo pen kachingvai eviction klempo pu ahut ke council atum apor nangji pusi ningjelo. Lasi halaso ahut ke ilitum kadokave ta chinilo apor ke nangji pu. Laso alam chinilorsi ilitum chonghong ta chonghonglo. Ta pini ke yo Chiti achiklo anlo yo. September lo, half February ke non September anlo. Ko-an lo apor nang ke. Hemprek kehang ason thakthak hangbomlo. Chinilo hangbomlo, hangbomlo ke. Seta kehang abangsi ilitum puver tilo arpong turpring kehang kali. Hang kehanglo, long ta longlo, longle ta longlelo. Halaso kehang la kalilang. Non ta kachingvai lok. High power committee tho, pine committee tho keseng. Hala non ke committee keseng ning kachingvai ning halaso apor kalilo. Non ke eviction keklem nangpo apor. Iposi klem kedetlo. Lahai thelo lapen hini abangke arni ke-ong mana pubomlo nelitum. Council atum eviction keklemji aphan, hem kaparuji aphan jongsi gari motor akethe nanglang, state government pen police force nangpipelang pu jongsi alanglitum ningjebomlang pulotangte, laso police force kelongle esek ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem un trading license kangthan lapen la agricultural land sai katiki alongle along pen pini pen ke sai tiki longlelo pu halabangso a-order kopi apotsi pipedetlo. Kopi apotsi la Kopili adolong kekap pen kopi apotsi non puan ta hithi kulat abang ke chingpubom lang non ta. Pi apotlo chingtir kedet ke. Hala PGR arlo kedo akeche, PGR arlo kedo aparoksi la Karbi Anglong arlo kili alangroi Kopili along asangti, laso asangti si ilitum aphan nangjorthulang non. La PGR arlo kedo aparoksi Karbi Anglong alongle anghan pen ita thipsi ilitum ita nangjorbomlang non. Hala aron re pen kedo atumsi non itum aphan hormu nangjorbomlang pulotangte aron re ke ilitum nangnaklo yo. Hala ala alanglitum abangke aron pen kedosi lahai jorlongbomlo ke ante. Jo lasi Karbi Anglong kachari along anghoi along kedo atum lapu-an kamunthi kapali dam un-e pu pini jong nangkok athe ke lahelo. Eviction notice kepilo pulotangte kopi apotlo kepi ke. Hala dak kedo ke aron relo pu apotsi pilo mati. Ante kopi apotsi non hormu jorlongbomlang te. Lata ilitum lo nangkili alangroi asangti hadak kipu ta alanglilo. Iphan nangjorlang ladak PGR arlo kedo atumsi. Lasi don atum rap atum ilitum pirthe alam chethanpo seta joike alam pen chethan damlo pulotangte rat atum kachini nang abang laho, lahelo. PGR pu alongle along dak Kopili alangroi akung lakap kekap pen ha ahoi toklok an. Laso adak abangke beha bepar hithi kulat along hormu hortar kejor abangke ingtonkok nangpo, chingkir thai nangpo. Joike alam pen. Lapen sai katiki abangke lake ingtonkok hangjang nangpo. Lapen sorkar atum pen ason ason keron. Hala ta ington nangpo. Aron re pen kedo atumlo pulo tangte ration card kelongji aron ta avelo. Pini ason kaprek sorkar pen kopima kipi keron ason anta kelong nangji aron masi avelo. Ington thainon. PGR arlo kedo amonit atum aphan kopima varsai pu ahormu an ke ington thainon. Lahelo kipuji nelitum non amat ke. Lapen lahai klem thai pi sita lahai hui amonit atum aphan dak pen tharle lesi ke abang ke ilitum ingtonlo. Lake dak pen PGR along lelong pen tharle jok matha along kaprek abang itum pangni sulun pulo tangte lake ale avelo lake. Lake chipu ateng dak abang me pu chengphulong media ma ha tihang ro thuklok ateng lake. Lasi lake dak pen terek thak matha along kaprek pangni damkok abang ke lake ilitum ke kroinolo. Lasi ketharlelo pute angkur aphelong dak asim sarop masi beda nang. Lahelo itum pen.